Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken momonta, sebab lenga la kerina iogeken kami. Momo wari Minggu tanggal 23 Januari 2022. Masuk kita ku nomor telu, perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, Epesus lenga lit laporenna, Semirna, Pergamon bage pe lenga lit laporenna, Tiatira, i rumah Bapa Melika Ginting, sekaligus mereken kata pergegeh i bas wari Rabu tanggal 26 bulan 1 2022 pukul 16 WIB. PJJ Sardis ilakoken i Pantai Gantang Rani, wari Sabtu tanggal 29 bulan 1 2022 pukul 11 WIB. Laodikia, enda lenga lit laporenna, Piladelpia, i rumah Bapa Marsa Hutagalung. Kerna kebaktin PA Padang PJJ Sardis ras Ramah Tamah, enda ilakoken wari Sabtu 29 Januari pukul 11 WIB, ingan Pantai Gantang Rani Sembahe, pengkhotbahna pendetanta Pendeta Januar. B. Kebaktian Ramah Tamah PJJ Pergamon. Kebaktian Ramah Tamah PJJ Pergamon ilakoken i bas wari tanggal Sabtu 29 Januari 2022 pukul 11 WIB, inganna i Sembahe, pengkhotbahna pendetanta ka, Pendeta Dharma Ginting. Telu, Berita Moria. Ramah Tamah Moria Runggun ilakoken, jadi i bas momo enda wari Rabu, enda lit ralat, ilakoken wari Selasa. Selasa tanggal 1 Februari 2022. Ramah Tamah Moria Runggun. Pukul 16 WIB, ingan i gedung serbaguna gerejanta. Pengkhotbah, pendetanta Pendeta Januar Ginting. Iarapken man kerina Moria gelah reh i bas kegiatan enda. Berita Mamre, Ramah Tamah Mamre Runggun ilakoken i bas wari tanggal Minggu 6 Februari 2022. Pukul 11 WIB. Ingan kolam pancing Tualah Patumbak. Pengkhotbahna pendetanta Pendeta Januar Ginting. Iarapken man kerina Mamre gelah reh i bas kegiatan enda. Enam, kerna persembahen, enggo ialoken runggun gereja persembahen pengataken bujur man Dibata arah senina turangta, e me enda lit dua keluarga, keluarga Bapa Lita ras Elva Selia Riarda. B, enggo ialoken persembahen bagin perpuluhen i bas bakti minggu si lepas. Enda pe enggo lit i bas momonta, banci sinen i bas lembaran momonta. Bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kesehatan, pendahin, strip usaha, keluarga, ras kegeluhenna. Pitu, bahan ogen renungan keluarga, enda pe enggo lit i bas lembaran momonta. Bage pe bahan kebaktin Minggu tanggal 30 Januari 2022 enda pe enggo lit bas lembaran momonta. Kerna rencana musyawarah ngawan tahun 2022, enda pe enggo lit urayan-urayanna i bas lembaran momonta, banci sioge. 10, momo pasu-pasu tumbuk. I bas wari Kamis, 3 Februari 2022, pukul 10.05 WIB, i GBKP Runggun Simpang Marindal, ilakoken me kebaktin pemasu-masun man senina dingen turangta Robi Jonathan Surbakti, anggota GBKP Runggun Securai, Klasis Binjai Langkat, ntah pe anak ipupus Pertua Edi Enmansah Putra Surbakti ras Pintalit beru Sembiring, ras Elsa Tereta Angelina beru Sembiring, anggotanta, ntah pe anak ipupus Tama Sembiring ras Diaken Esther F.E. beru Gurusinga, sentabi adikku gelari. B, i bas wari Jumat, 4 Februari 2022, pukul 10.05 WIB i GBKP Runggun Simpang Marindal, ilakoken me kebaktin pemasu-masun man senina dingen turangta Randy Pramana Purba, anggota GBKP Runggun Simpang Selayang, Klasis Medan Namorambe, ntah pe anak ipupus Doktorandus Martin Purba, almarhum, ras Incar beru Sembiring, AMD, farmasi, ras Mega Oktaria beru Sembiring, anggotanta, anak ipupus B. Hiskia Sembiring Meliala, almarhum, ras Johanna beru Ginting, AMD. Enda pe sentabi adikku gelari gelarna. 11, ketetapan runggun. Pelantikan pengurus KKR ras pengurus Saitun ilakoken i bas wari Minggu, 6 Februari 2022. Dua, rapat BPMR ilakoken i bas wari Minggu, 23 Januari 2022, pukul 10.30 WIB. Telu, sidang runggun ilakoken i bas wari Minggu, 23 Januari 2022, pukul 10.07 WIB. Iarapken kerina si terkait menyerahkan laporan kegiatan ras keuangan i bas tahun 2021 ras program kegiatan tahun 2022 sue bagi jadwal i bas momo. Renungan ibabai pendetanta, Pendeta Januar Ginting. Berita diakoni, berita si sakit, Nande Ediliasta Ginting, PJJ Semirna, irawat i rumah, Nande Coki Tarigan, PJJ Pergamon, irawat i rumah, Nande Sri Riana Kaban, PJJ Tiatira, irawat i rumah, Nande Wati Ginting, PJJ Sardis, irawat i rumah. Si baba i bas pertoton, gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengarapan man Tuhan, bage pe pedas sehat. 12 bagian A, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina turangta Nini Karo Andi Tarigan, tapi orang tua si diberu Nande Andi Tarigan, orang tua anggota PJJ Epesus, i bas wari Senen, tanggal 17 Januari 2022. Acara adat ras liturgi penguburan enggo ilakoken i bas wari Rabu, tanggal 19 Januari 2022 i Singgamanik. Nehken kata pengapul man keluarga si timai beritana arah keluarga. Si baba i bas pertoton gelah keluarga si nitadingkenna pedas terapul. B, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina turangta, sentabi kugelari, Rebo beru Tarigan, Nini Tigan, Samuel Barus, ntah pe Esron Barus, anggotanta i PJJ Pergamon, i bas wari Jumat, tanggal 21 Januari 2022, pukul 5 WIB i Rumah Sakit Mitra Sejati. Acara adat ras liturgi penguburen ilakoken i bas wari Sabtu, 22 Januari 2022, i Gedung Serbaguna GBKP Runggun Simpang Merindal. Ikuburken i Serdang Barus Jahe. Nehken kata pengapul man keluarga ilakoken i bas wari Selasa, 25 Januari 2022, pukul 10.08 WIB, tapi jam 6 keraben, ingan i Jalan Nangka, Simpang Kongsi, Marindal. Si baba i bas pertoton gelah keluarga si nitadingkenna pedas terapul. C. Mereken kata pengapul. Mereken kata pengapul kerna idilo Dibata orang tua si dilaki Bapa Yolanda Kacaribu PJJ Semirna, ibahan wari Senen, 24 Januari 2022, pukul 18 WIB, sampai jam 6. Ingan i Gedung Serbaguna GBKP Runggun Simpang Marindal. Si baba i bas pertoton, gelah keluarga si nitadingkenna pedas terapul. D. Mereken kata pengapul. Mereken kata pengapul kerna idilo Dibata orang tua si diberu Nande Melika Ginting, arah PJJ Tiatira, ibahan i bas wari Rabu 26 Januari 2022 pukul 18 WIB sampai jam 6, ingan i jabu keluarga Bapa Melika Ginting, Jalan STM. Si baba i bas pertoton gelah keluarga si nitadingkenna pedas terapul. 13, kolekte ekstra, sekali enda ibahan kolekte ekstra guna kas runggun. Minggu si reh guna perawatan inventaris gereja. 14, kerna si berulang tahun, ras pe si berulang tahun i bas jabu, enda pe enggo lit gelar-gelarna i bas lembaran momonta. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun ras ulang tahun, ntah pe si ulang tahun perjabun, Tuhan si masu-masu. 15, gelar pengurus Saitun Runggun. Pengurus Saitun GBKP Runggun Simpang Marindal periode 2019 seh 2024 e me: Ketua, Pertua Emeritus Bapa Samuel Barus, Wakil Ketua Nande Malo Nadeak, Sekretaris Nande Siska Tarigan, Wakil Sekretaris Mariana Beru Tarigan, enda arah PJJ Semirna. Bendahara Nande Andi Tarigan, anggota Bapa Alex Ginting ras Nande Erlina Sembiring. 16, gelar pengurus KKR Runggun Simpang Marindal periode 2019 seh 2024 e me: Ketua Bapa Nova Manik, Wakil Ketua Bapa Yolanda Kacaribu, Sekretaris Nande Christine Sembiring, Wakil Sekretaris Nande Kembar Barus, Keuangan Nande Yudi Purba, anggota Bapa Febi Perangin-angin ras Nande Immanuel Situmeang. 17, lakon Persadan Si Badia, LPS, wari enda Minggu 23 Januari 2022 ilakoken me LPS, tapi lako Persadan Si Badia penutup kebaktin Pekan Penatalayanan tahun 2022. 18, kerna laporan keuangan runggun enda enggo lit bas lembaran momonta. Enda momonta wari Minggu tanggal 23 Januari 2022, Dibata si masu-masu. Silanjutken kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si peteluken. Minggu enda mabai kita ngidah Dibata kehadiran i bas doni enda arah gerejana. Sebab gereja e me dalan Dibata icidahken keleng atena nandangi doni enda. Gerejanta labo terjeng gedung ingan pulung-pulung si sikap secara tatapen, tapi sada ingan si badia, ingan pepaguhi kinirsadanta ras Dibata dingen temanta manusia. Gelah reh paguna kita ngalaken si mehuli i bas kegeluhen enda. Mari dage sipesikap ukurta ersembah man Dibata si mada gereja. Radu ras kita tedis kerina. Rende kita muji Tuhan arah Ende-enden GBKP nomor 287, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita guna ngidah kemulian Dibata. Perkuah ate ras damai i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Enden-enden ayat 3, ayat 1 ras 2. Perpulungen ipersilaken kundul. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata cidahken keleng ateNa erkelang-kelangken persadan anak-anakNa, e me gereja secara institusi, bage pe gereja secara pribadi. Tep-tep Dibata cidahken diriNa, ateNa gelah tetap erjaga dingen reh ulina kegeluhen kerina tinepaNa. I bas keleng ateNdu, Kam enggo reh ku tengah-tengah kami, gelah terjaga kiniulin dingen kemalemen ate i bas kegeluhen kami. Amin. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Ende-enden ayat 14, ayat 1 ras 2. ngata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta selaku gereja, siinget nge maka gerejanta GBKP e me tanda kehadiran Dibata i tengah-tengah doni enda. Kuga nge ketutusenta i bas kengkelengi gerejanta, rikut makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakatta. I bas paksa teneng, mari sigejapken salah lepakta i adepen-adepen Dibata. Paksa teneng sibenaken. Kita kap surat Kristus, si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat. Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah keluarga ras masyarakatta? Mari dage siakuken dosa-dosanta man Dibata alu ngendesken Ende-enden 265 ayat 1 ras 2. Mari asa bancina ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Dengkehken dage kata Dibata kerna pengalemi dosa, man banta si nggejap dingen ngakuken dosa-dosanta. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si enggo ngakuken dosa-dosanta, nina Tuhan. Nai mate pertendinta erkiteken dosa-dosanta, dingen erkiteken kita Ia ngikutken perentah-perentah Dibata. Tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kita ras Kristus. Kerina dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Kolose 2 ayat 13. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken pengalemi dosa idur Dibata nari, e maka rende sipuji Ia alu ngendesken Ende-enden 273 ayat 1 ras 3. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Nehemia 8 ayat 1 ras 9, siogeken secara responsoria. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem. I tengah kesahin deherken Gerbang Lau, ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli Undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna Kitap Undang-undang e. Ia enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe danak-danak si enggo pengasup ngatusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra Undang-undang ndai mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i das sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhenna e me Matia, Sema, Anania, Uria, Hilkia, ras Maasea. Janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i das mimbar, kerina kalak ngidahsa sabap ganjangen ia asang kerina kalak ndai. Kenca italangina kitap e, minter kalak ndai tedis kerina. Nina Esra, "Pujilah Tuhan, Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tahna janah ngaloi, "Amin, amin," jenari nembah erjimpuh ia kerina. Ayona seh kutana. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak, janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken Undang-undang e man bana, e me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan, ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai Undang-undang Dibata e, jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca bage ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas Undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia gubernur tupung si e, ras Esra sekalak imam dingen ahli Undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken Undang-undang e, ngataken man bana kerina nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu, e maka ola kam tangis tah pe erceda ate." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Ngerana Kam, Tuhan, kempak kami kerina anak-anakNdu. KataNdu si badia jadi gelemen man kami, i bas ndalani geluh kami i babo doni enda. Pake kemahenNdu nehkenca, sabap i bas gelar Jesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Kitab Injil Lukas 4 ayat 14 seh ku 21. Kuogeken man banta kerina. E maka mulihken Jesus ku Galilea, janah ikuasai Kesah Si Badia Ia. Mbar me berita kerna Jesus ku belang-belang daerah e. Ngajar ia i bas rumah-rumah pertoton si lit i je, janah kerina kalak muji ia. Seh ka pe Jesus i Nasaret, e me kuta inganna ipebelin. Sanga wari Sabat ku rumah pertoton ia, bagi biasana. Tedis ia guna ngoge Pustaka Si Badia, jenari ibereken man kalak man bana kitap Nabi Jesaya. Kenca ipepayona, idahna me ayat-ayat si atena iogekenna e me, "Kesah Tuhan lit i babongku, sabap enggo ipilihNa aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. IsuruhNa aku erberita man kalak si tertaban, maka ipulahi me ia. Janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si itindas ipulahi me. Janah mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsaNa." Kenca dung ia ngoge, igulungna kitap ndai, iulihkenna man si erdahin i je, jenari kundul ia. Kerina mata kalak i bas rumah pertoton e ngenen ku ia. E maka ibenaken Jesus ngajar nina, "Sedah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegikenndu ndai." Seh jendam Kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina ras turang perpulungen Tuhan, syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Ya. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, adi sinen ku bas renungenta sekalenda, ibenaken arah Jesus mulai nehken pelayanenNa. Jesus ngelai, ngelai i bas sinagoge. Ya. Sebab adi sinen ku bas Jesus enda, ia ngerana maka ia reh labo guna ielai, tapi ia reh e me guna ngelai. Uga dage kita senina ras turang, apakah ateta kita ielai ntah kita ngelai? Adi Jesus jenda nuduhken, cidahken diriNa ia reh guna ngelai. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Jesus ngelai i bas sinagoge. Enda si nendai ku bas ayat 15 seh 16. Jesus ngelai i bas rumah-rumah pertoton. Ya. Adi sinen i bas renungen enda bahwa Yesus, dia mempunyai kebiasaan untuk pergi ke rumah ibadat pada hari Sabat. Jadi inilah kebiasaan Yesus, dia pergi ke rumah ibadah, ntah pe sinagoge pada hari Sabat. Janah i bas sinagoge e ia ngelai. Jadi kuakap kebiasaan si nibahan Yesus enda perlu sicontoh. Perlu sicontoh bahwa ia i bas wari Sabat reh ku rumah pertoton, enda perlu sicontoh. Ula sebalikna, ula sebalikna, wari Sabat kita reh dauhna i bas rumah pertoton. Engkai akapndu maka Dibata memerintahken perpulungenNa guna la erdahin i bas wari Sabat? Engkai maka nina Tuhan, "Kam harus ngadi erdahin i bas wari Sabat"? Maka tujunna senina ras turang, labo gelah i bas wari Sabat enda kita bermalas-malasan. Ya, ndak. Kalak si tek man Yesus, perpulungen Kristus, wari Sabat bukan wari untuk santai-santai. Bukan wari untuk bermalas-malasan. Adi tiap wari Senin seh Sabtu harus medak jam 6 guna mempersiapkan kerinana gelah lawes kita erdahin, maka wari Sabat, wari Minggu ninta, "Wah, besok wari yang santai, Banci medak ngasa jam 10. Ya, sebenarnya bukan begitu. Tuhan merintahkan kita untuk beristirahat pada hari Sabat. Tujuannya adalah supaya kita bisa melatih diri kita untuk merenungkan pekerjaan kita selama satu minggu bersama dengan Tuhan. Ini yang ditujukan oleh Tuhan. Ya, kenca enggo kita reh ku rumah pertoton, ersembah, banci jadi 1-2 jam, enggo banci kita gelarna adi perlu kin lawes ku ja ndai, Gantang Rani nina ndai, ya. Gantang Rani, ntah ku Sembahe, ku Maripro, ya, ku Sukamakmur, boleh saja. Tapi nggak juga benar kalau, ya, kami di sana kan beribadah. Kami hari Minggu retreat, jam 7 berangkat, jah pe kami kebaktian. Betul, tapi sebenarnya maksud Tuhan, gelahna i bas wari Sabat kita beribadah ke rumah-Nya. Beribadah ke rumah-Nya, ya, center of church. Jadi berpusat kepada gereja. Ya, jadi bah gereja lebe kita ncese kari banci lawes kita, jah pe kita beribadah. Ya, itu yang dimaksud Tuhan. Jadi kurang tepat kalau kami nggak ke gereja pun di sana kan kami beribadah. Kami setorkan juga kolekte kami, betul. Tapi lebih baik adalah yang dimaksudkan Tuhan, wari Minggu ku gereja kita lebe. Kenca sekari retreat kita atau gawah-gawah, jah pe beribadah, dua kali, telu kali pe kam beribadah, telu kali, empat kali kam nehken kolekte, itu lebih bagus umpamana kan. Tapi yang penting adalah kita di gereja dulu beribadah, karena di situ waktu kita untuk merenungkan pekerjaan kita bersama Tuhan. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, adi sioge pelayanan Yesus ras rasul-rasul, maka je banci sidah nterem kalak ngelai i bas rumah pertoton ras sinagoge. Jadi nterem kalak ngelai i bas rumah pertoton ras sinagoge. Artina, labo ka memang ia kerina adalah pelayan, tapi semua yang datang ke Bait Allah itu memberikan diri untuk melayani. Memberikan diri untuk melayani. Ya, memang suasana yang indah sekali terjadi di sinagoge pada hari Sabat. Ya, jadi ia i je melayani labo bagi kami enda nehken kata Dibata, imam, liturgos, ndak hanya itu. Ya, tapi bagaimana kita di rumah ibadah melayani? Ya, memberikan say hello man temanta. Ya, ngerana-ngerana ras ia. Ya, apai ka lit luahta lebih bagus jumpa ras teman, enda ndai lit luah ke teman. Ya. Enda ndai lit rumah ndai kubaba ku jenda, lagi kerina, tapi piga-piga kita berkumpul, siapa yang jumpa kan, ini adalah cara kita untuk saling melayani. Ya, jadi la hanya reh kita ku jenda, kundul, datang duduk diam, ndak, tapi berbicara dengan teman. Adi lit kita jumpa bibinta, mejuah-juah bi, mejuah-juah emeritus, ya, mejuah-juah bengkila, enda pe enggo merupakan sada pelayanan. Karena mereka semua memberi diri untuk melayani di rumah ibadat. Itu yang saya katakan church center atau berpusat kepada gereja. Adi sinen ku bas renungenta bahwa Yesus iizinken berkhotbah di sinagoge karena dalam sinagoge memang ada kebebasan berkhotbah. Jadi kalau pemimpin sinagoge melihat seorang yang anggap bisa berkhotbah, maka ia mengizinkan orang itu untuk berkhotbah. Em i bas paksa enda Yesus. Senina ras turang perpulungen Tuhan, penekanan utama i bas pelayanan Yesus e me nehken kata Dibata. Ya. Nehken kata Dibata, erkiteken si e, ya, enda pe menjadi contoh man banta. Maka i bas kita ngerana, japa pe mulai genduari si ingetkenlah ntah sada ayat i bas kita ngerana. Ya, bicara akapndu man keluarganta pe, kita ngerana man bana, ingetkenlah sada ayat. Bicara bas jambur pe, ntah tupung bas sukut nari, ntah kalimbubu nari, ntah anak beru, terlebih Mamre nari, Moria nari, singetkenlah sada ayat man bana. Karena itulah cara kita untuk seperti Yesus menyampaikan pemberitaan firman Tuhan. Adi temanta enda dekam labo kap hanya sada agama kita, kalak agama si deban pe la peduli, yang penting dia menyampaikan satu ayat firman Tuhan kepada mereka. Em si perlu siban kita. Ya. Jadi tiap hari kita memberitakan satu ayat firman Tuhan kepada mereka-mereka yang ada, termasuk man keluarganta, ya. Jadi enda perlu siban, perlu siban. Ya, si mekatep mungkin kuidah, idah i bas kita ngataken ucapan selamat lah, ngataken pergegeh lah, langa semal kuidah bas kita kerina ngerana sada ayat si ogeken. Bila perlu begitu, walaupun kita adalah sukut, sembuyak, kalimbubu, em tandana kita mencontoh kai si nibahan Tuhan Yesus. Erkiteken si i bas kita ngelai Tuhan, kita pe harus menekankan pemberitaan firman Tuhan. Adi kita jine la banci mberitaken kata Dibata, ya, kita harus ndalanken kerinana si banci ilakoken kita dalam hal mendukung pelayanan pemberitaan firman Tuhan. Ya, jadi mendukung, adi kam la banci reh misalna ikut RPI ku daerah PI-nta, ku ingan-ingan penginjilenta, la kam banci hadir ikut, ya, totondulah gia. Dukungen i bas kam, em tandana kita kerina buat bagin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Yesus tedis asum Ia ngogeken kata Dibata. Tapi kundul Ia asum nerangkenca kata Dibata. Enda memang kebiasaan asum si e. Ya, tapi tedis ras kundul enda labo jadi persoalan. Ya, yang penting adalah sikap hormat kita terhadap firman Tuhan. Nah, adi kam Yesus ogekenna tedis Ia, enca dung ogekenna berekenna pustaka man pengurus sinagoge, maka kundul Ia, jem kundul iterangkenna kata Dibata ndai. Jadi masalah tedis ras kundul enda labo masalah, si penting adalah bagaimana kita hormat terhadap firman Tuhan itu. Bagaimana kita hormat terhadap firman Tuhan itu. Menghormati firman Tuhan di dalam hati kita, di dalam kehidupan kita. E maka adi kam asum begiken kata Dibata, umpamana ntah ngantuk, berarti kita kurang hormat firman Tuhan. E maka ku gereja enda pe perlu persikapen. Ya, harus adi banci pagi malam Minggu jam 6 enggo kita medem. Ya, ulanai kita karaoke-karaoke. Ya, ulanai kita karaoke-karaoke, jam 6 kita tunduh, jam 6 pagi-pagi ka kita medak. Enggo apa pe bah gereja lanai bo kita ngantuk. Tapi adi ngantuk kita berarti kita kurang menghormati firman Tuhan. Ape kakakndu sangana begiken kata Dibata si kuit-kuit handphoneta. E pe kurang menghormati firman Tuhan, ya, si kuit-kuit handphoneta. Ya, karilah enca dung kari khotbah, aku pe bersedia foto ras kam i jenda bage, ya. Ya, jadi ini yang dilakukan Yesus, berdiri atau duduk itu tidak menjadi soal. Yang penting bagaimana sikap hatinya untuk menghormati firman Tuhan. Ya. Senina dingen turang perpulungen Tuhan. Janah tole ndai adi sinen ku bas ayat 18 seh 19, ya. I jenda kata Tuhan si ogeken e me kitab Jesaya i bas pasal 61 ayat 1 ras 2. I jenda igunaken istilah kalak musil, ntah orang miskin, tawanan, orang buta, orang yang tertindas, dan juga pembebasan. Ya, penglihatan, membebaskan, ras terusna. Enda jelas kata Tuhan si iogeken Jesus enda dalam konteks rohani. Dalam konteks rohani, bukan jasmani. Sebab enda banci sinen Perbahanen 26 ayat 17, 18, peristiwa i ja Johanes Peridiken masuk penjara ras Kristus la mulahisa ia. La mulahisa. Ya, enda cidahken maka bagian enda diartikan secara jasmani. La ipulahi, tapi dia diberikan kekuatan di dalam penjara itu. Dan istilah kalak musil, tabanen, kalak buta ras si debanna ncidahken keadaan manusia tanpa Kristus. Jadi dia bentuk rohani di situ. Ya. Keadaan manusia tanpa Kristus akan mengalami kemiskinan. Dia akan menjadi tawanan. Dia akan menjadi orang buta, orang yang tertindas. Inilah yang terjadi bagi orang-orang yang tanpa Kristus. Ya. Jadi, ertina Yesus nuriken, "Datanglah kepada Kristus," supaya hal-hal yang terjadi di Yesaya 62 ini tidak terjadi lagi bagi kita. Orang yang berada di luar Kristus, orang yang berada tanpa Kristus, dia akan mengalami penindasan. Ya. Dia akan mengalami kebutaan dalam arti rohani tadi. Dia akan mengalami kesusahan dalam arti rohani tadi. Ya. E maka nina Yesus bahwa kita harus sadar, tanpa Kristus keadaanta secara rohani betul-betul buruk. Ya. Keadaanta secara rohani tanpa Yesus akan betul-betul menjadi buruk, bukan menjadi sebaliknya. Karena itu justru kalau kita punya persoalan, masalah, kita harus datang kepada Tuhan. Lit sekalak pernah Mamre layani kami, sada runggun. Ia punya persoalan lah. E maka lanai reh ia ku perpulungen. Ku ja ia lawes, lawes ia engkawil. Berngi-berngi pe engkawil ia. Berngi, jam-jam 8 ia engkawil. Memang kolam pancing ada juga yang buka sampai malam ya. Buka. Ya, mulai jam 8 pe lit sampai jam 12 dibuka itu untuk memancing. Jadi, ya, kam kai maka la reh e? Kai kam maka lanai gabung bersama kita? Reh nina, sangana melala perbebenku e, Pendeta. Sangana sulit kuakap e. Sulit bukan ekonomi, tapi sulit dalam masalah yang berat. Dia itu salah. Justru kalau ada masalah yang berat, kita perlu datang kepada Kristus. Bukan sebaliknya. Ya, reh nina, lang aku banci reh erkiteken melala denga perbebenku e. Lang aku dat ketenangan e. Nah, kalau memang di dalam masa ada permasalahan, masalah pergumulan, ada ketidaktenangan, justru kita harus come to the Jesus. Ya, datang kepada Yesus itu. Em si lakoken kita reh ku rumah pertoton e. Reh ku wari Sabat e. Adi banci la hanya hari Minggu kita reh. Wari Senin pe banci kam reh. Buka gereja pendeta ertoto te ku aku, silakan. Ya. Hari Selasa pe banci reh. Itu akan membuat kita bahwa gereja itu bukan hanya gedung tempat kita beribadah, tapi ketika kita datang kepada rumah Tuhan, ada betul-betul ketenangan di situ. Ya, bila perlu kita akan bangun satu ruang doa di sini, kan begitu. Kita bangun ruang doa di situ. Ya, yang kecil-kecil, entah 2 kali 2, entah 1 kali 1. Jadi kita berdoa, siapa yang mau berdoa di situ? Ya, kan begitu. Ada ketenangan di situ. Jadi tidak hanya kita lihat gedung sebagai gedung gereja, tetapi sebagai rumah tempat Tuhan berdiam. Ya. Senina ras turang perpulungen Tuhan, em harus sisadari bahwa tanpa Kristus, keadaan kita secara rohani betul-betul buruk. Oleh karena itu kita harus datang kepada Yesus. Sebab Yesus jine nuriken maka Ia reh guna meritaken tahun keleng ate Tuhan. Ia reh guna meritaken tahun rahmat Tuhan kepada semua orang yang percaya kepada-Nya. Artina, Yesus reh sue ras waktu si enggo itetapken Tuhan. Aku jine si enggo ipilih Tuhan, si enggo iangkat Tuhan jadi suruhenNa, guna mberitaken berita, membebaskan orang yang tertindas, ya, membebaskan orang yang dalam persoalan, tawanan, orang miskin, dan seterusnya. Jadi enda me si ibereken Dibata man banta. Segala pergumulan, masalah, persoalan dalam penindasan, sebagai orang tawanan, orang buta, orang susah, dan segala macamnya, akan kita dibebaskan oleh Tuhan i bas kita erpengendes man baNa. Jadi, sue ras sada minggu enda kita enggo ngikuti lakon Pekan Penatalayanen. I bas wari enda siumputi alu nggenepi Pekan Penatalayanen ndai, tekad-tekad si enggo ilakoken kita, la hanya ngadi i bas pekan saja, tapi silakoken kerina kata Tuhan e, terlebih i bas kita ngerawat lingkungan nina. Ya, sicidahken mulai i bas inganta nari, sialoken ras buat bagin kita i bas persadan si badia, bahwa dengan bersama Kristus kita akan dikuatkan dan diberkati. Amin. Ras kita ertoto. Pasu-pasundu katandu jadi gelemen man kami i bas geluh kami. I bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan. Ya. Seh paksana kita tedis kerina ngakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari. Si okliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkun arah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Persembahen. I bas keriahen ukurta perban kerembakenta ras Dibata, mari siendesken persembahenta man Tuhan, nina Roma 12 ayat 1 seh 2, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung ngendesken persembahenta, rende kita. Kita i bas Tuhan, keleng ateNa kap gara bas pusuhta. Bas Yesus Tuhan, si kita ersada, aloken mulana Juru Selamatta. Mari ras kita ertoto kerna kita enggo nehken persembahenta ras syafaatta. Ertoto kita. Alokenndu persembahen si enggo pepulung anak-anakndu kerina jadi persembahen si merim i adep-adepenndu, janah banci ipakeken guna kemulian Tuhan. Bage pe kerina anak-anakndu si enggo ngendeskenca, Tuhan dage si masu-masusa. Masu-masu kegeluhen, mereken kejuah-juahen dingen kesehaten, rikut ras kemalemen ate. Masu-masu pendahin usaha kerina perpulungenndu, gelah malem ate kami anak-anakndu. Bage pe ertoto kami man bandu kerna berita gereja si enggo ioge kami, kerna perpulungen jabu-jabu si ilakoken kami i bas sada minggu enda. Tuhan dage si ngaturkenca man kami, gelah banci kerina kami mbuat bagin i bas perpulungen jabu-jabu enda, si benaken kami mulai secara tatap muka i bas tep-tep sektor. Pegegehi ras bereken kesehaten man kami. Amin pe kami ngelakoken secara tatap muka, tapi protokol kesehatan tetap jadi si pemena i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. Bage pe kerna kebaktian buka tahun keluarga, keluarga Bapa Selika Pencawan enda pe enggo isehkenna man Tuhan pasu-pasu jabu enda. Bage pe kerna enggo dung kebaktin pengataken bujur, i bas ulang tahun orang tua kami, kekelengenndu, bapa kami, Bapa Lita Ginting, si pe-83 tahun denga, i bas wari Jumat si lepas, si enggo iendeskenna man Tuhan persembahan ibadah enda, pasu-pasundu orang tua kami enda, i bas umur 83 tahun denga ia, malem atena nggeluh, sehat ia, mejuah-juah ia, sebab tambah warina, tambah gegehna ibahan Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu kerna kebaktin-kebaktin si nilakoken sektor-sektor kerina, Tuhan si masu-masusa, bage pe berita arah kategorial enda pe Tuhan si masu-masu kegiatan enda. Enggo ialoken runggun gereja persembahan pengataken bujur man Tuhan arah senina dingen turang kami, kekelengen kami, orang tua kami, keluarga Bapa Lita Ginting, PJJ Tiatira, erkiteken tanggal 21 Januari si lepas, orang tua kami enda ertambah umurna 83 tahun denga, janah i bas mejuah-juah ras sehat-sehat, bage pe kerina anak, permain, kela ras kempu-kempu, si ndauh ras si ndeher, kerina lit i bas sehat-sehat perbahan keleng ras lias ate Dibata. E maka Tuhan mindo kami, tambah umur orang tua kami enda, tambah berekenndu hikmat ras kepentaren man bana. I bas masa umur 83 tahun denga pe, ngasup denga ia ngaloken pasu-pasu idur Kam nari i bas aktivitasna, i bas pendahinna, i bas jaringenna, i bas relasina ras kerina teman meriah, bage pe perpulungen i bas orang tua kami enda. Anak-anak pe si ndauh si ndeher, tetap Tuhan si ngarak-ngaraksa. Bage pe ertoto kami man bandu kerna kekelengen kami Elpa Celia Riarda Beru Tarigan, erkiteken i bas tanggal 15 Januari enggo genap umurna 20 tahun. Bage pe kerina keluarga lit i bas sehat-sehat. E maka pasu-pasundu kekelengen kami enda, gelah ia pe tole reh malemna atena, terlebih i bas ia enggo mere man Tuhan, labo reh kurangna i bandu, tapi reh buena pemerendu ialoken kekelengen kami enda. Ertoto pe kami man bandu kerna senina dingen turang kami si enggo nehken bagin persepuluhen, Tuhan dage si masu-masu kekelengen kami enda kerina, malem atena i bas nehkenca. Bage pe ertoto kami man bandu kerna senina dingen turang kami si erceda ate, Tuhan, apuli keluarga Bapa Andi, ntah pe Nande Andi Tarigan, bage pe apuli keluarga Barus mergana, bage pe apulindu keluarga Kacaribu mergana ras Ginting mergana si erceda ate i bas piga-piga wari si lepas, Tuhan pegegehisa. Kerna kekelengen kami si erulang tahun enda pe itotoken kami ku kam, John Harson Sinuhaji, Aprio Dwiarta Ginting, Yanta Sinisura Keloko, Depina Yolanda beru Kacaribu, Pertua Bapa Immanuel Situmeang, Bapa Lita Ginting, Bapa Angga Tarigan, Janser Nanta Tarigan, Bianca Lamria Karolin, Tuhan pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda i bas ertambahna umurna, reh tambahna tole kesehaten, kejuah-juahen ras kemalemen ate, kempak kekelengen kami ras kerina isi jabuna. Bage pe ertoto kami man bandu kerna kekelengen kami si erulang tahun perjabun, keluarga Pertua Bapa Abram Sitepu ras keluarga Bapa Rejeki Tarigan, enda pe pasu-pasundu jabu kekelengen kami enda. Pasu-pasundu pe pengurus Saitun kami ras pengurus KKR Runggun. Pasu-pasu pe kerina ngawan ni perpulungenndu. Matandu lakap terligen natap kempaksa. Adi lit i bas kurang sehat, jamahndu ia, pepalem ia gelah pulah pinakit i bas ia nari. Bage pe si lit i bas perbeben, sampati ia, menangken ia i bas perbeben e. Janah i bas usaha ras aktivitas kerina ngawan perpulungenndu, ipasu-pasundu me gelah kerina anak-anakndu enda. Ertoto pe kami man bandu kerna orang tua kami Saitun, kerina i bas Runggun enda, pasu-pasundu, tambah-tambah bandu kesehaten man Saitun kami enda kerina. Pertua diaken emeritus kami pe, Tuhan si masu-masusa, malem atena nggeluh i bas pelayanen si enggo ras tetap ibahanna man Tuhan. Ibengketi kami ku bas lakon persadan si badia, ipetunggungndu kami ngikutisa, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, maka bengket kita ku bas pelaksanaan lakon persadan si badia, nutup pekan penatalayanenta i bas tahun enda, janah man bandu kerina kekelengen kami, si lit i bas pengepkepen ras man anak-anakta si langa ngawan, gelah ia langa banci ngikuti lakon persadan si badia i bas paksa enda, tapi tetap denga kam i bas rumahna si badia enda. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia kenca kita sada minggu ngikuti pekan penatalayanen gelah penatan geluhta, erta-ertanta ras pendahinta reh ulina ras ngena ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tengahta gelah erteguhna persadanta ras Ia. Nina 1 Korinti 10 ayat 16, 17, "Asum inem lau anggur tare calung si enggo ipasu-pasu, alu ngataken bujur man Dibata, ma kin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus? Janah asum icepik-cepik roti guna ipan ras-ras, ma kin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula Kristus? Erkiteken sada nge roti e, maka kerina kita, amin pe nterem, sada kula nge, sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e." Kerina si nasa lit Dibata si njadikenca, janah manusia ibere Dibata guna ngusahi ras jagaisa. Tuhan Yesus enggo mate dingen enggo keke lako nebusi manusia perdosa, ras mpebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage gegeh kengasupen ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna ngkelengi Tuhan Dibata ras temanna. Tep-tep kali bali dage Kam man roti janah minem tare calung e, iberitaken Kam kematen Jesus guna keselamaten manusia. Bage pe persingeti Jesus kita, gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata. Jadi ajar-ajarNa ras ndahiken dahin si mehuli, e me ndalanken keadilen ras kebenaren, nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si ertindas ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli, ras ertanggung jawab. Alu bage Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta. Arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak, rikutken penungkunen si kusehken man bandu. Tedislah kam kerina, janah aloindulah penungkunenku enda. Si pemena, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata. Si peduaken, tek nge kam maka Tuhan Jesus kap Juru Selamat doni enda, janah erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam beritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus. Si peteluken, ngejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam ncidahken ulih Kesah Si Badia e i bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, jenari si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngadangken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, Aku tetap negu-negu kam dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah, kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen kundul kam. Rende kita. Dosangku si majekenca Dia, e Tuhan. Aku, Tuhan, ngadap man Bandu. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Yesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, janah ikatakenNa bujur man Dibata, janah iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, buatken, buatken, buatken. Buatken, buatken. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, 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 buatken. Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage ka kenca enggo lah man, ibuatna me calung, ikatakenna bujur man Dibata, janah iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken, buatken, buatken, buatken. Buatken, buatken. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringeten nandangi Aku. Buatken, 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 buatken. Buatken, inemken kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa, bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende. KiniulinNdu nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tep-tep erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta ras Jesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Jesus Kristus, janah Ia setia kap. Tetap icikepNa perjanjinNa, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si ngkelengi Ia ras si ngikutken pedahNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Pasu-pasuNdu kami kerina anak-anakNdu si hadir ku rumahNdu si badia, si ngikuti lakon persadan si badia ras si lenga ngikutisa pe. Bage pe i bas kerina perpulungenNdu i tengah-tengah jabuna masing-masing. Malem ate kami, sebab enggo ialoken kami daging ras darehNdu, guna gegeh kami lako ndalanken si ngena ateNdu. I bas Jesus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, meriah ukurta sebab enggo kita bengket ku bas lakon persadan si badia, bage pe ras kita i bas rumahna si badia ras jabunta. E maka mari ras kita rende, janah sanga kita rende siendesken persembahenta. Ibabai musik ras song leaderta. Mari ras kita kerina tedis. Lako nehken perpadanen man Dibata. Kam kap surat Kristus, si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, singat nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat. Nggit nge kam makeken dirindu baba pusuh ras keleng ate Dibata ku bas keluarga ras kesekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, kukelengi me gerejandu, dingen kupesikap me diringku selaku rumah pertotonndu, gelah gerejandu ras dirindu jadi pasu-pasu sekelewetku. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, rende kita. Mari ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Guna pengasup kam jadi kula ni Kristus, selaku gereja si nggeluh si maba ketenengen, kedamen, keadilen ras kemalemen ate ku tengah-tengahndu, alokenndu pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji Tuhan, kebaktin minggunta ras pelaksanaan LPS enggo banci erdalan alu mehuli. Terpuji gelar Tuhan. E maka man banta pengkhotbah, liturgos ras imam, mari sisehken salam sehat ras salam mejuah-juah man kerina perpulungen. Dibata si masu-masu, selamat wari Minggu man banta.